Akiaria hindi ya kuhingura mweri mugima wa gutuithania macira ma migunda kaunti-ini ya Kiambu, Minister wa migunda Farida Karunei augite mathina maingi ma migunda ni mekunyihanyihio na aria makoretwo na mathina ma kuneo title deeds cia migunda yao mateithio. Na tunaomba nyinyi kama wananchi wa Ruiru, protect your public lands. Manake population inaendelea kuongezeka. Kurumirira ungumania uria ukoretwo wabici-ini cia migunda na uici wa migunda yene, Karunei augite obitha othe aria marirutaga wira wabici-ini ici cia migunda ni mekuheo baji njeru niguo kweheria turia nime turia tukungagiria muingi wara, nao aria makoretwo na ngarari ciegie ugai wa migunda kwao magiteithio. Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu financial year hii ametupatia pesa nyingi kabisa ya kutitle public institutions. Manake ni jukumu letu ambao tuko sasa usukani, leaders, community leaders, political leaders, kila mtu, we must protect our public lands. Tare withwe thukuru hito kiwanja gia thukuru hito negithiete na gikaheo taito na maundu maingi muno migunda kinya hito igatinangio tugatuika tutunyitwo migunda na mugunda twahetwo ni thirikari. Nioretie aria mangikorwo mathitanganite kana kwandikithia cira igoti-ini ni undu wa ugai wa migunda kweheria macira macio, na handu ha uguo akihe macibu na anene a migunda thirikari-ini cia kaunti wira wa kuiguithania na kwaririria macira macio nja ya igoti. Alternative dispute resolution sio lazima kwenda kotini. Manake kwa Land and Environment Court kuna makesi mengi. Kesi ya shamba inaweza chukua hata miaka 10. Utangojea miaka 10 kweli ndio upate title deed. Nacio ciegie ngucanio ya utongoria wa mugunda wa Githunguri ranching uria uri Ruiru, Karunei augite ni cikunanirwo njung'wa ni mumbunge wa gicigo giki Simon King'ara na atongoria angi a gicigo giki. Kwa hii program ya Ruiru, huyu secretary wetu wa Lands ataongeza titling of public institutions, shule, police station, kwa DC. Unajua wengine wa Kenya ni watu wa maajabu, wanaiba mpaka kwa polisi. Unaenda kuiba aje kwa polisi? Usitoe kwa cell. Thini wa muci wa Ruiru ni ukorora kundu ta Githunguri ranching kwina maofici meri. Kurerikana kwina maofici meri ona gutuika iria yowekaine ni thirikari ni imwe. Na maratathi mothe utekwere guku kahinda-ini gaka twarikia kiriniki ino ndakanacoke gwa kambuni kuga ati ni acereirwo kada arehire maratathi. Twaigua uru muno ni andu matunga andu angi haria barabara matuta wira ofici magwitagia ngirigire cia change koguo ni mathukiria andu aria me ofici thiini to matia me akurathi. Thiini wa thiku ici 30 muingi ni ukugunika na gucokerio ciuria ciegie migunda na orio mateithike na kwehererio marihi ma kwandikithia migunda yao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. My colleague is here.